Hay tanto simbolismo y cariño en estas flores, sentir en las voces que le cantan, homenaje en una danza, amor infinito que año tras año fortalece esta hermosa tradición, surgida cuando el avión en que volaba desde Camagüey hacia La Habana cayó al mar. El legado del hombre de la sonrisa franca y sus compañeros de viaje continúan las generaciones de pineros. Alegría, también tristeza al haberlo perdido, mucho regocijo también. Nos gusta también venir a echarle flores a Camilo. Para mí significa que Camilo siempre fue, como luchó por la libertad de Cuba, sí forma parte de nuestra patria. Para mi papá es el ejemplo y le hubiera agradecido la vida haberme dado la oportunidad de conocerlo, que no tuve tiempo. Y todos los días, tal vez hasta él, de alguna manera lo llore todos los días. En manos distintas, en muchas manos, flores de todos los colores fueron a honrar al comandante Camilo Cienfuegos, al piloto Luciano Fariñas y al soldado Félix Rodríguez, quienes hace 59 años tienen ríos y mares llenos de flores. Esmeralda Cardoso, aquí los viernes.